Өтө күнүнен күндүк өрөчүлөр бит, дорубуябыт, бэбит, ибибитигер. Саха телевидениятын каналыгар кассериде аксын эйге бири дорубуяга аналлах тахарытын көрөгүт. Бүгүн биги кихи самай сүрүн органын сүрөк онна тымыр тухунан кепсетияк бит. Студияга кардиолог, кардиохирург, рентген хирург брастыра кепсилерин онна келер сүбелерин истияк бит. Күндүк өрөчүлөр бит, эйге олоккутугар Эмиске сухал көме нады боллағана сүйіз үз нөмерге әргергетін ұмнуман, оны тәне тұн бұғыр сұлыспа нөмері сүйіз 12. Беге студия бұтығар WhatsApp нөмерді әқпет, ол күрдік 6914-279 сүрбекке 612 нөмерге бұғап ерге кепсетеге ме күттіғы қытын сөп. Тұтатына беге студия бұт ұлжыттыра бірастар әппеттектірі. Беги студия быт ылжыттарын кытта билегендер якпин багарабын ол курдук де Жокускайдагы үс нөмердеги балыга предиктивная медицина онна биоинформатика кинен кардиолог браха Анна Владимировна Павлова республика теги клиническая балыга перинатальный кинен кардиолог браха Наталья Ивановна Иванова. Бүтөкүнүнө Наталья Петровна. Анна Владимировна, дебу предиктивная медицина онна биоинформатика кинен тугунан билегендер энди. Беги центр бит был арылына олынене центр персонифицированной медицины генете. Беги центр бит фармакогенетическое исследование ларынан занимайся гана бит. МКАС бирдик ихеха араханайдык жайыған сөп. Оны бұл анеке осложнениялар, әбетер побочный эффектор бар болалар дутыхы күске бар болаларын, оны фармакогенетическое исследованияның көріғы бүтін сөп. Өссі бігігі білген екі пилотный проект барды сағаланына. Дистанционное мониторирование, кеге давление та, сүрәген тетіме, оны атын показательдарын. Оны өссі бір направление бұт болағына бұйыл липидный кабинет арылына бігі центр бұтығар, оны бігі генетическай көлеуінеттен көлеуінеға бәрелдер ұрынан білген занимайсығына бұт. Семейная гиперхолестериномия деген. Эти холестерин обмена нарушайсы гонора. Анна Владимировна, бұл сүрек ғырытатын қас көріңе бары, сүрек ғырытын түріеті тоқ болуын сөбі, онына тұбы ғыры басты кісібекелерін қайдық білек бітін сөбі. Сарақ, сүрек ғырыта болағына врожденные болалар, оны приобретенный. В основном оны арақсалар. Врожденныйдар болан, эти кихи төрәбітігер оғыға ғыразу білдер. Оны болан, оны детский кардиологтар, оғы кардиологтара үлелілдер. Антон уже улаққан кихиха основной сүрек ғырылара, ишемическая болезнь сердца ден болар, пароктар. Оны болғана сүрек тәтімен кәйілдері. Наталья Петровна, мен кәсеттеге күтті ғаргар. Әге болғана бұл перинатальный кинге үлелігі, кардиолог бірағынан де. Әге бұл қат жақталар әге қа оты керет болғақтары жер, республика бет арасы ұлыстырдан. Әге бұл маңына қолыбыры бұл кәрен арқат болғана кенеттін 12 неделетінен егер үшокқа тұруқта, тұмы сүреған көдіріқті әжіпі тұғына? Табу бігі бі перинатальный кеймедер, әне әпекетін күрдік республика бұл тарас мұның үттен кәлелер, по направлению кәлелер. Онтан бұл чолан бұл кардиологқа қайдақ тұғы диагноздақ кәлелер, дедақының үксін гипертоническая болезнь дейінден кәлелер. Онтан қылыбыр бұл беремені болуын инніне да. Оны бұл гипертоническая ғырыта қоқ болағанын, бұл қат болағанын гестационная болезнь гипертония деген болар. Олады бұл беремені болар кәмегер давлениеті таққар.
Ага, вот он был врожденный порок так, приобретенный порок так, он был сюрях тетими мекахили диагноз так, мехакалендер, кардиолог, кардиолог. Он это не хеха, учок котураннер, МТНР был лахтер. Я хочу котураннер, МТНР, ага, был обследование бараллер, был брастер, кураннер, был рекомендация бераллер. Ага, он учок калаллар. А не же бу, карачан обыт тюрете, тут это наттон кардиолог раз көрер болады. Ага, бу манна же были тюрегуттен хүрағы гэджер дуу хоқту дейін бу манна. Ага, то бу, қат жақталар были обследование барар кемнерер бу скрининг ден бараларса. Онны били оғо развитиятын көрерлер хайдақ сайда негарей ден хэп. Онны қалабур бу, ырахан врожденный порог тақ пыллағанан он на билеттерин хэб, он на чё он били бы харлар, хайдах тактика лечения, хайдах боларин, он там бу хорох тюгенге бу лаганен, он ну биллер бекке гнам бараннер бу охотере таганен биллер, он на тут атина бу детский кардиологтар, неонатологтар, он на улелиллер. Хэб, либо сюрах тебе идин кэхилити дем барди, бу түрүйте тоқканы қайдақ әмтенелері онытын әпересінінірі маныққы ебітті. Сүрек тетімі кәйілері арағынай причина ақ болар. Кейхі түрәбдіттен де болуы оғын сөп, әбіті әбіртіоны де болуы оғын сөп. Но амбастан нар әмінен әмті ғаты біт медикаментозына. Ол кәнеттен арағынай әмтер балар оны бартын бұру балан, қандықыр индивидуально кейхі бұтқадяшы терапияны бұлан барын. Онтон ол көмел өспет болуына уже операция ұтылар кейхіне. Ауна арағынай әмтер операциялар бар болалар. Бұл бандық көстер болуға дейме бір таңын кейінгет тұн? Аға, онның көмей көстер. Оно костер это беги бо он ногу хайр бутер бо холтер мониторирование КГ ден аны уцеп, а у лата сутканы бега бо КГ пленканы тюхерер, оно кара мед беги уже бега работ, бо эме эпитир до оперативной лечения надо до показания лахту ден мед оно беги бо оно кара мед беги бега работ. Эти аппарат тунат. Аппарат. Тогда кетеллери когда бу аппараты тон были лохурна хаджаллар ден этендер ден ага динде сутелер кит. А то бу холтер ден этон сутканы бу хэмэридир. Хасыр да кэлэн кэтэллар, она аныскы күнюгар кэлэннер усталлар. Она тон дневник были дневник, ну чалы таха дневник наблюдения ден хайлар холобур. Хасыр да хашаска тур бутун, тох ами и херин, тох нагрузка оңыр бутун, ин ону бартын учеттан хурияр, ону учеттан хурим бутнен бихиги бу сурах тетиме кайдах кандык биремега улари бутын мут көрем мут мандык бухара бут. Тетимин көддерер бұл ағады, бірақ бүт тетимин. Қас чағынан көддерерден на қайдық болар. Сахан минутенен дағаны яқы. Қайда ұстановқа бұттан да? Ау, полностью бір сутка, сүрбет өт час. Сүрбет өт час. Ұтуяры көреме. Ұтуяры көреме. Она, где арахнай холтеровское мониторирование бар болачы, бірері сутка бол бата, екі сутка, үш сутка ген бар болачы, но бігеха в основном, конечно, бір сутка. Ага, она была на этихпен барабын, холтеры кет, бит боллахына физическая нагрузканы обязательно браскатаны итыхын надо. Тоди тахына хорох пациентарга, хорох ырыга физическая нагрузканы бери хохтахын холтеровская монитринда. Эти, например, инфаркта бы тыгин, сибеги инфаркта чонна ориген. Обязательно брастан уточнен дыхана. Он там бу холтер аппарат баладжи, бу аппарат республика бит улустаргар нехлектерге бу аппарат барда. Ата бу централный районный балларга баллар оснащенный болохтахтар. Ага, он там бу корапытыр поликлиникалар бутыгар, бу сатар балыгалар бутыгар, ин бартыгар бар. То бу чаханай клиникаларга эмие барақайып. Ана бу диспансеризация кирек кэнди, бу қассас бұтыттан барықтақ бұты, омыз нанеметтон қайыр балақ бұтчы көндіріне біт. Ага, дінді. Диспансеризация не была на джоннор поликлиниках Агаллар по месту жительства, по месту прикрепления. Прописка на? Да, прикрепляя. Ох, прописка на был бы так по месту прикрепления. Ага. Но
уже белера срок тардахтар. Какие хабартыгар? Оно поликлиника брать терапевтеров. Углубленно диха, да, участковый терапевт, оно ученик были хайлер, бухаран эти актера. Терапевка тиен хайлер. Сегодня рыки хидорови тарта арастанжер баллади, бихе бу сакабут сиригероттон этинен балыгнан хаянда хакпутан нади бутон витаминне, оно то бухе тиистымны бутигер айлгалах сиригеттон бихе касамы нади лах баллади болох докторго. Оно тон югусетте тухалах тиен бихе хайбет билебет, оно тон кандык эрите метобу сыг кухан баллади бутымур кан сүрүтүгер тетинне эйгана. Атан сетого нан сангар кепситер болах патена, че нам обязательно атеросклероза тех патен надо. Атеросклероз тен эти кие хабар тыгар бар, хеп тока кимия харе эддеха ус бар болар, кимия харе хоют соус, кимия харе тургенник юскюр, кимия нэрэ бутанник юскюр, хеп онна арахане причина бар. Наследственная де причина бар, кие жақтар ду, эркихи ду, эбетер, қасас сағытты неме тұтылықтақ арағына әлбәк причин стресс әме бар онына кеге ағыра, кеге табақтыра, табақтартыра дұғықты. Атеросклероз тенетем кеге қаныңғар холестеринден бар, бары істевіттері болы. Общий холестерин бар, онына ол общий холестерин, арақсар холестерин липопротеиді үрдік плотностақ, намығақ плотностақ оны триглицериді. В основном беге ол намгах плотностях у нас триглицериды коробит, то где то хане эти холестерин фракция лара атеросклерозу уксителлер. У нас атеросклероз тен тымыр игигер, киги тымырин игигер, сэ юскюр. У нас ол сэ юскян улатар, у нас уже атеросклеротическая бляшка ден болар. Атеросклеротическая бляшка ары күске улатан халаны тымыры кыратан кибегер. У нас кырас тымырынан хан уже куханнык барар болар. Куханник барар хан очана органнарга кислород, он питательное вещество лара един хатан чудик тиет тибет. Он окентен уже атеросклероз күске вёске абы полан, ишемическая болезнь сердца эми кихи өтеон сөп. Күнді көрәчілер бит білген сөз алғы кепсет еқпе, білген де бұл кепсет бит тема бұдығар, аға туғынан сюжеті көрегін. Атеросклероз – қорық тұмыр әркенін есеттігір, сұй келеккелері сөңен қалылары аттанар. Олы бәтір қорық тұмыр сұйы көрір. Атеросклероз бір жинеті біліңгеті жолқай білілік. Бұл үрі сүрақ тұмырдарын әме боратар. Инфаркт, инсульт өзгілдергер тоғыстоқ түгенін болар. Сүрақ ғырылардың күтталлақтарынан сүрақ тәтемін кәхейлері ордық фибрилляция болалылар. Кәлінгі сылларға сүрақ ғырылары әлбір онан кардиолог бұрасқа көрдірінен ұшылқы тұруқ қанады. Онтон тымыр әркенігер сытар холестерин кыл көтер әтігер сымыт уағағар сыға онына ына қарытығар ордық әлбеғаны жоттуқ қанады. Кей контролон сөпте оқтүгеннері ойу, табақтағын, арғылағын, гиподинамия, нез олоқ. Балар өйәтілі біттүгеннерге әбілік болан инсульт үріні түркеті дектарин сөп. Табақтағын әржонғы инсульт құтталын түрдің біріген жақталларға 6-10 біріген ұлатындарара дакастамыт сол. Ойу, ажырене ден диагноз сағынан жақтарыттан әркейттен көрін олықтымыз стандартын күрбе біріген қоғарар болығына тұрурулар. Ойу, диабет, сүрақ ғырыта уанны гипертония сайдаргар олыс тоғыстағы болығынен өскетер. Қияғыны түйірерін еттен диетаны тұтуғы олы бәтір сөпте оқтыға ағын уанны физическай нағырусқан ады. Физическай қамсаны ұяғыны түйірегі көмілігір. Қанға холестерин тағымын намтатар. Қан баттағының түйірер уанны білен тұрар. Санағын көнердер. Әлжеттар бұттан едіқтің барымын бұл холестерині қайындақ тұттар еқтақ бұдай. Анализ тұры бұл ғой. Әбі әдетер жебір аз жебір аңын тұттар, жабанда қайындақ бәлімдерін тұттар бұдай. Холестерин, опсай холестерині, оны әте липопротеидтар барта липидограмма ден болалар, әбетер липидный спектр ден аттаналар. Оны бары поликлиникалар оңыролдар, әтінлік анализы. Оны анализ наға чөді көрдерер риск сердечно-судистых осложнений.
Ага, он был на он сил риск инфаркт, инсульт, кияха бартен кияха агакасе. Мы специально калькулятор дал баллар. Олгин эти липопротеиды намгах плотностях липопротеид таркинлер уровня нага надалах. А на батут тара барех пар арин тубу силага ген хибе поланди. Ага. Вообще биохимическая анализ тут тарарга, конечно, ахабакахан, то одета хана на сахар кардера, глюкоза крови. Она была на именно бухолестеринга, улаханник ахабатын, ахабатан, улаханник хаябат, охсубат. Джайбат. Джайбат. Ага. Он там будет ишемической ырыден барди, сюрака бутуна. Так, ага. Значит, эпилеген көрдөр биттерин курдук, атеросклероз тымыры көрөтөр, онна кырабыт тымырынан уже кислород, салгын, питательное вещество сүрәк бытчыңар чөйді кейпет. Сүрәк бытчың, модныхым баланы, любой бытчың курдук чөйді күлелеген нада, онна чөй питание ылыған нада. Онна тымыр көрән қаллағана, очуаны біле сүрәк питаниеда ачыр. Ага, он такая ишемическая болезнь сердца ден болар. Латинская тан перевод татахына сүрек ырыта салгын тибететтен ден. Он ишемическая болезнь сердца обычно стенокардиянан күстетчі, кей сүрегі ырчыр. Ага, физическая нагрузкаланана, әбетер долгуйдана, әбетер тухамет давление та агентағыстаны сүрегі ырчыр болар. Итіне тух сүбені берек қалей? Оттан оннук итинник ишемическая болезнь сердца ден оттан улаханник каябат чакаби эмтенилбет. Отох эмтенилбет яб усугубиг мат гына ден, хеп, ну чалыт тахан. Сами бияха бу образ жизни болар, хеп. Онна бу образ жизни мүдүн көрөк бутун нада, бу бияха бу билген бу пандемия бирометер дистанционный үлөдөн Болла, олата бихи күннягы нагрузка вот ачан яр гиподинамия хэп. Онтан хылтан бу бихи ойу, да, ажире, абдоминальное ожирение, аспыт тутулуга качество та мэлтөн яр. Онтан оннук бол батын тухугар, бихи антукай бутын үшөйді көрінюх тәхпет. Онтан онна бу учоко турар гарахтаргада, сылайы кардиолог браска кордурюхтарыннада, давлениеларын үшөйді контролдуғын жақтарына да, давление түйерер әмі анавы поллақтарынан постоянна көтіпбәкке айы ехелері ұрдық. Оннатан своевременно бартын ЭКГ, УЗИ, бартын ағыллара бәлерін контролланаларығар бағарабы. Онтан натуқ болады, сібейхе салғынға сылджи, ағы көрінеғі, натуральнығы ағын болады. Онтан те холестерин тағама үрдәйіне сүрекқа жайар дейді бітті. Оны қолы бұра нормат дөхе болар. Холестерин нормата кейеха арағынай болар. Кені инфаркт абыт кейе әбетер сахарна диабеттақ кейе кені нормата үсіне мұхақ болар. Оны опцияның исследованиялар күрдірділер. Төхінен липопротеины, намғақ плотностақ липопротеин уравене күра, отчонан үчіге еден. Оны әтекпін бағарабын. Ишемическая болезнь сердца ден, то есть сюрях ишемическая ярыта, эльбех эмп ерке надо, он на кырылах кейлер, джон норго хэп. Он на бирде эмп тох лишний был батах, бартын ерке надо, брахы чойды кистеха надо, холестерин түгерер эмп, давление эме, қану батар эмп, ти барта олох күске надалах эмптер хэп. Олихин болан хорох чоннор, веренан халым, инден испеттер, әбетер бұр бар оқсу дейділер, оннық бол батақ. Нар, тоқ бар әмп барта доказательны базалақ. То есть, кейеха нұчалай тақан больше пользы, чем вредаден. Хәп, бұ түрі ғыттен сүрек ғырылақ, врожденный порог сердца ден олар көде. Бұ ұлаттағана ғырыта ағар тоде. Бірет әлдер жүгірдірді қына біле оғы ағаста, ақын олақ, үйінде әлбәқ түріп бетондығы істейді болу. Атану
Чугайдык бу детский хирург, детский кардиологтар, детский кардиохирургтар үйрәтәләр бие хабу кин центр бүтәр аннык отделение бар, отделение сердечно-сосудистой хирургии ден. Онны таннар бу холовар обследование бараллар. Отаны тохтан бу холовар дефегын данучылыттак битнен размерыттан, расположениеттан тузулуттак. Бәйтә хабуллан халар түгәннәр әмия баллар. Онны тон бу операциялары эми гыталлар халыр манна биехами бу отделение сердечно-сосудистой хирургии деңге оңороллар эле бетер бу кин сердечно-сосудистой центрдарга гыталлар. Антон бу кихи ис органыгар тымныылак боллагына сүрөк каметтон берилин септилер де холбрати ангина даганы парадонтоз даганы бу манна. Ондук, ага, тоғыды тақында любой инфекция қаңы бар болар, қан бұллағына күсірағына неме барар, қан барта олеген бұллағына. Хамай білілер ұры иди тоқтен болар. Хроническая ревматическая болезнь сердца деніме порог бол өзге оғынсы. Вот, оны бұллағына білген пандемия береметігер, әме коронавирусная инфекция әме сүрек қоқ соғынсы, оны миокардит. То есть сюрях бычинга воспаляется гонорин эми тох вызывает дэнче. Он тунде бу сюрях хырыта бастанута арастан кирет блади сорох кияка баста кэджар сорох кене рукуттан кэджар. Бу рак улус колорор нэхлектерге участоктарга тон кардиолог браз сох сиригер холобра бу олохтоқ сюряга эмиске. Ырыйдағына, аға, жабу манна қайдақ кені бұғанары бастықы суғалы қайдақ оңырық қосымшы? Әмеске сүрек ғыджар, олық күске ғыджар, әте инфаркт болуын сөп, аға, острый коронарный синдром ден болыр. Кеге оңық болуына кеге білер хөп, олық күске түйініңе ағыян, әтеген, салғын тибет күрдік болан, ағылатан, ең оңық әжәтші. Орық жонлар білім, күрттағы мұрыда, әбеттер тамасты ахантрозым көпті үнді ғанылар, оны бірасқа бар баттар. Но, в любом случае, әтеннік күске ұрыдағына бірағын ғырыққан адам, онтан біраз соқ болағына, очауына нитроглицерин әбізәдіне бар болуқтақ. Дәе бейребит тематын салғық бұд, білген қылғас тоқтығылға бара бұд. Күнді көрәтшілер бейт, әйге сақа телевидіне тігір әйге берейіне көрі ғот. Бүгін бігі кәпсетер тема бұд сүрек, оны сүрек тұмырын ұрыларын тұғынан. Бүгінде студия бұдығар саңғы ғылдықтары берейінер еқпен бағар абын. Республикаты кардиологическа диспансы кардиолог Бараға Сақаян Николаевнада бұйдаба. Оны республикатыға национальным детенекенің клиника консультивный отделін рентген хирург Бараға Нюрген Ивановна Андреева. Кәпсетер керекпет ол үнеттің бігі сұғал көмі. Демет әпіпетте, оны халғыққа. Білген республика бұтығар сан авиация олық үші дүкіл әлір. Олығын болғаны инфаркт табы жонлар бары регионалны сосудистой центрға кәләлілер. Оны инфары әмтейділер. Үрдік тамынақ медицинская көмені. Онтан бұл де сүйбе бұғытнан де бұл қолыбыра жа бұл иеті үрағы ғырыңда. Бұл оғы қайдақ туғы ғына құқтағы. Кергене, чугас кейте бар болуына сухал көмелі? Скоро помощын ғырықтақ, амбастан. Оны болуына сытырын, нитроглицерин бар болуына нитроглицерин давлене атын мередер. Қайет түр сытырықтағы сүреған әттігер дұғын? Қайдақ бағарда? Бар. Әбде бігі бұл әфергерлі бет, күнді көрәтшілер бет, ағыз 914-279, сүрбекке 612 нөмерге де батсапқа етілер керелдер. Көрәтшілер бет, етілергер әппетті еғендер обаларын сағым ағы 14, сүрекпін үлеттер аппараттақпын 2-16 сыллаққа оңыр бұттары білген наға теритер болым, ол тоқтан болуын дейді көрәтші бет етір. Қолтыр барын ада,
суточное мониторирование кюндэнхэп, олота кюнюбэха ЭКГ устар, сюрбэтэ час, ол ЭКГ кордэрэр ЭКС кардиостимуляторын үлэтін кэхэллибэтін соғын кордэрэр. Онна ол результатын тупытынан терапевгар или кардиологагар барар. Антон дальше үйтэнэ хэллэр то надо болваны. Ага, короче, бэдэйтэр, сүрэх эритмэкэ хилэг, ырча операциялах кэй канны ватсынаны ылын сөбэйдэ? Эти вакциналарга улахан противопоказания тохох. Любой вакцинаны ылын сөп. Сахаттан өнөсе тутулуптах, састахчан нырға холобрайте спутник лай теген бері хатулар. Дара болырын, мен балтым сүрега операциялақ аппаратта бұйыл көрдір бүтігер сүреген улаппыт дебіттер. Корыққа бар әбіхәд баран бірасқы көрдір демі ковидтан құттанан барымары ғынар, сайын барары ғынар бұл құтталақ болуды ден. Келін көрдірі арналары болады. Білген бұллағына плановай еті поликлиникаларға ғыджар, медицина кейінігер кәлер ұрғақтар бары ПЦР тұттыралар. Үскіннақ себеғей ПЦР анализтақтар барды, отрицательный бұллағына ұйталар. Олхеген инік кәлін абследование баралара, мен санық бар ұлған құтталығы оқыдыр обияға. Састақ кей сүреға мен үйтіға қасты тібектіғі, бұтанық тәбір бұллағына туғы ғынықтағы. Атан, именно бачата тәбір ден бігі әпкайын әппіт, кей бұл сағаттан, сапустушы ғырыттан, тобысы индивидуалі тұғыттан тұтылықтағып. Антон, бұл кені хүраға бұтанық тәбір бұл бәйтін сенеті соғы болар, мейті әргейер, бұл ұңан түхәрін бұллағынан бастатан тұран ұттан әкігі түхәнінады. Оннаты учасковы терапевка, ол әпетер кардиологқа көрдірір. Оннаты ме ұқолтыр барара ме ұрдық. Сүреғі мәмізге сылжан күйіске түргеннік тәбір болан қалар, тыным қайтаран мәймергейер салыбырыр дебіді. Әті арағыны сүреғ тәдіме ұларыйылара, кейілері кейі субъективна ощущениет болу он сәп. Олеген әті әпіпі құрдық холтыровская мониторирование сүйтбәт өт час кейі кардиограмматын ұстар. Онна тұғ ұларыйылар балларын, тұғ кейілер балларын, оны бартын өтшеді күрдірер. Тоғады дәқына сұрауғар жонлар ол күйіске тәбәрін тұғда құған ұларыйы болмауын сәп. Де сақайын Николаевнатын етіқпын бағара бұйын республикатыға кардиологическе диспансер білетін тұғынан бағалысты сұртын. Әсебеді түйіпінінен кардиологическе диспансер 2-12 сылаққа арылыр бұта, бігеға ұрғақтан тастан ғылжан көттірін әлілер. Сүрін үлебітінен болар бігеға ұрғақтары арас диагностикаға ұтағын, ол оны ұлары елар бар болықтырына бігеге плановай высокотехнологичный медицинский көмегі аны бұт. Ұрғақтары еға қайда керелер ұлыстарды? Республика арас ұлыстардан нардан ұталар бігеға медведтен специальным программанан, ол оның ұлыстағы кардиолог, әбетер терапевт барас направленелах диспансерге ұталар. Аны дебі коронарографияден бары бітті бұтығынан. Бұ қайтық оңағылары? Коронарографияны ұлағына бігеге ерінген операционный ғынғырауыт, ерінген хирургтар. Бігеға бұ кардиодиспансердан бәлемнәмет ұрғақтар кәлелер. Бігі бұлағына тұмырынан кейрен, ол тұмырынан кейрен сүрекқа дейін контрастный вещество келерімет сүрек сосудтарын көрөбді. Онна сүрек сосудтары көрағыннақ, туу, қанан көрағыннағын, түхәл бақбырғын көрағыннағын, оны атсанне байдығыды. Оны тұтытынан операсияң ұрап ұлақытты? Тұтытынан операсияң ұрап ұт. Қайдық бәлімдегі де бұл операцияға келіктіріне? Түхәл ұрақан операсияң? Бігеге болғанна специально білімдебіт ұрғақтары асылжыне бербәтін құрдық. Ол құрдық бігеға істерін біребек кәлелер эрозия, язва соғы болықтақ. Ол тағынан сүрек, тымыр, ісорган өзетін ағалар. Ара специалистары стоматолог, лор, жақталар гинекологы, әрджонлар уролог ағалар. Әп, онтан жа бұл әйеға кәлбет ұрғақтары қандық федеральный кейінген ғытағаты құлыбыра? Қас апторының ақсын бігеға бірішіпіне қамығы етерелілер, ол түмігінен бігеге пациентары арас федеральный кенерге ұйтабыт, қолы бұра
НИИ кардиологии Томской коротко, Мишалкин атнан центр га Новосибирск коротко, Бакулев атнан центр га Москва коротко, Федеральный центр сердечно-сосудистой хирургии Хабаровской коротко, он надо от торга. Я бы сюрях говорит о том, эдерем сиен и гердидерч, не сепсиагат. Сепсиагат. Тиде тут там был. Ага, блин, инфаркт миокарда, олох, эдерчондер вечер был дулар. Сюрбе бестах, сюрбе астах, отутах, гин джоннер ойчаллар. Ага, онна болла ана. Ольхин, кихи сюрагин дробиятын олох чойды көріне онна ада. Онна эпипи күрдік, лепид инспектор тұттары ханады. Этінде хэс бәлерге, дебо эдер чакка, сүрек бүтін отан қарыстықтақ боллақ бүтчі. Ата чөлі олағы тұтухан, нахар ұлағы, сыр ұлағы, ахавакка, сивекке. Физически хамсанан. Это стентирование, где была она ишемическая болезнь сердца, где рылах чоннер кирелер. Это была она атеросклеротическая бляшка, сюрах сосудугар ускавит была она, она сюрах сосудун кэрапыт была она. Энди коронарография, горам барамыд беге сюрах сосуды алтон, алтон, бес брыгантан үрдік күрахын нақ боллағына, келерімміт инник металлический каркас тұрарауыд, ола бетер стенд ден аттақ. Эти каракай тұмырынан кейрен оңғылар операция болар, ол кәнеттен пациент бір күн реанимацияға стар, 200 күн болан баран тақсар, опсайы бега бес күнік болалар, мұнтауды. Неделя в Олохтернце. Он тут сказал, что не пересел в Болланде, в Апаракка. Юлиана Ивановна. Ой, Алкас, ага. Юлиана Ивановна. Я пересел в Болланде, пересел, я же не слуга, кунге, уйга, хобро кунге, что я пересел не уроку. Ви кунге, примерно, сюрбеча, процедура на работу, диагностика, он операция, кирсер, но уйга, я так кюс, тентахсаволар, слуга, Ник аган карбит без тенчатан такса волар. Эп, антон дебу рентген хирург тангаха тюхи яхан нах болар. Беги волана операция, кирабитер обязательно ник защитный костюм для ник этавит, кини волана свинцовой пластиналар тантурар, сюрдях гарахан. Чепчавита, мин бухалора бэм кемин ян карбитум, он бир килелях. Ага, он бир килелях, он кэтан туравит, он операция вит волана, Наркылгас болбат, на икли, үсті, төтті, бесті час арар тұрабыд. Конечно, салала хоғыз. Аны скальпидеген суық операция болады? Ага, бе операциялар біттен, опсайнан да эндоваскулярный хирургияден медицинаға саңа сүйрен болар, революционный дек қығып. Бе боланы кыра тымырынан кирен, надалақ органдар бұтығар, тымырдар бұтығар дейен операция лебеді. Я говорю, что любит и тылар Эльбер, блин, петиран. Сюрегам тохту тебер бухайдагай дендер. И теме сюрах тетемин. Кахитим биркөрүнгө болар эле. Болонсап. Анна экиге ме туттаран, экиге көрөн, экиге колтура аан брахгар. Түн сурогор тыным кайтарар, нехиле тын ылабын. Итенник түгөнгө кайдак тын ылабыны иген. Багасты белән дендер. Следование барыган надо. Тохтан онук боларын. Он сүрәк тәтімен кәхілейті болуын сөп, әбетер ишемическая болезнь сердца, стенокардия болуын сөп, арағына бірчені болуын сөп. Әп, сөйтілер керелілер бейеқі. Түйесі егер ағыян, нөліен үлдер боланы тоқтан болуын сөбі, сүрәктен болуын сөп түде. Болуын сөп, аха, ишемическая ыры болуын сөп. Ларгах обязательно кадрнен надо. Канда баско кадрюк ахеби бусурага денталар. Поликлиника тагар биатигер? Кардиологар барен надо. О, нахоло бра, если будут показания, бияха республиканский кардиологический диспансер га выдохтарнцеп. Онтон улуско холо бра кардиолог су тюганигер, улустан келерки, канда кадрюри? Терапевтка. Терапевтка. Участковый. Участковый терапевт. Так. Направление это сух лых тарынсеп то ты танкелях бит не дивтер. Бехеха да? Угу. О, бехеха. Оттон Аллах, если пациент в тяжелом состоянии корех бит инхеп,
Олганан баран тахим бир направление лахка лихтаринада. Сюрех гыры лахки хи коронавирустан утары прививка ылын синдо. Обязательно лыгын надо. Тоди тахана теме группа риска болар, коронавирусная инфекция лыраханлык барарыгар. Олхен прививка лыха надо. Операция кэнеттен, бу сюрех операция кэнеттен вакцинаны кахан ылабыты иди. Антаде сурах операциятын кәнеттен үз иген үй болан баран основной манек реабилитационный периода аспытын кәнеттен чапчайын бараннар уже ұлдақтарын. Кардиодиспансерға тағыттан көрдірін өкқо синду? Аха, бігеға тағыттан көрдірін әлдер. Ол эпитем көрдік арас исследование ағалар, холтыр ағалар, узи, кардиограмма. Кардиостимулятордағы кие қас үй болан баран ұрақан үләне толыруын сөбі? Кардиостимулятор дахки, у нас операция кандидат, а мы иник общая операция была химбир, иник усин и аспирин кандидат как обычный режим гаркирер. Мен түрден ки састақпын бұлырын ковидырыннан ғылжы сылдыбытым. Ол кене тұрғым оларыян қаңыз өттібінің түйім дейкі ұғыта кымақтыр, қам тұтар, деревняға бір аспар көрдіріп бір бехе кардия дейір. Тугу иекпін сөбі дейір. Аға, білген ұғылыбіліні диспансеризация болы тұрар, коронавирус табыт жонларға. Олген бола на почасковай терапия выгартиер, он кине уже тух обследование аныр, он надо бола на кардиолог кайдар. Я бы стен тұрот тарамбаран қас инан көдірек бүтін сөбіден әлбәхиді кетбет. Так, аневризмға сүрек операциясын оралдырды дебеттір. Тух аневризмын жоқ кәдіктірін ағаға. Бастан білен баранде. Басқа берілер қсарылты әмі бербеттер олыны қандық әмі иек қосы бүйдейді? Онда осын антикоагулянтный терапия ден боларса, оны самостоятельно уларытар көңілімет. Брағына. Біраз, біраз қайыр. Аныр. Тобы ағам састағы жон 6-10-тан сағалан мүнітеға тәбір боллағына ден іпіттар. Түрдің тұн тақсыр әйден тәбірі бір сүріқтері қолы бұра. Тұны мен біразқа барығын нады. Оғы бар түйт үйдақ открыт авалын әкіно 2 мм-ден әппеттер, открыт артериальный проток 3 мм диагноста бәйті ағын сөптуде. Тұны сылай ме бұл бігі националын кеметігер кейрін көрдірінен нады. Сылға бірді 2-те әбігет контроль үзі серсі оңырын нады. Бірген күнді көрәтшілер бет, мен бір иделіғым Аскалон Семенов оңырбұт материалы видеосюжетін көріңіз. Білден тұрар қандық бағарар үйеріттен, сүріқті үйеріттен көміскеллік боларға чөл олығы тұтуы қанады. Күн айы дұробыя оны біреме түхі көңілерінен көрін қамсаны, ордық жолан қамы тұхалақ болыр. Ол тұмыры сүрегі ордық әртшер. Сөпті бағыға қанада бұл, әрәтсі тұғақ бұтын режиметін тұтығыға қанада. Оның ұрттың білден тұра себе салғыңын сылды, аралды, сергәқсі, сүрегі білден тұра давлене тұғақ істұруғыңын мәлтетер бұлдады. Оның ұлақ бұт режимін сөпкі тұтыған, ағыр бұты сербетер. Оның ұлыс қыраға оның маңық тұғақтарға күркетігенін наға долғы баққа, наға ұлақаны бәбдер ұлымаққа, қыратық тұғақтан ағардан, чап-чатай ханады оның. Ну, наверное, заниматься хоть какой-нибудь зарядкой, не курить, не пить никакими вредными привычками, не страдать. Что еще? Ну, наверное, жить без обид. Ну, собственно говоря, вот и все. Мне кажется, то, что это самая основа для того, чтобы не болеть сердечными заболеваниями. Күйріттен бос қолындықтары үйрағы үйретарияға еті, но күйріттен бос қолындықтары туарыты өйдемілдер хақалы бүйгес ерті оң маңке итағал деген бар болады. Олар да ембер қаллаңы таңара бар, ол таңараға ке итағай өрінің аны хақалы. Туақтен бұртақ бия хақалар күн таңаралау мұт бұпы. Ке қаллаңы ақпеттен қантайын көрін үйрін күдін, үйін, керін, ғыналыр, айылқаны күтті. Етеміне аны өйті өте оны ари қоққұты өрі әтшіп жүгі болу өтеден.
Рахирита, Белигин, медицинский комитет, который был ранен в Севастан, и Кихилка особенно, мы бьем Холобраханабар. Нахабили Ритуга, Охтон Халбут, Рукотур Халбут, Рилербут, Хохортук Хайдахара. Он это профилактика самое главное. Профилактика бьет диспансеризация, профилактика Кихилбут. И тут ты говорил, он был хамтур, он надо делать. Эрде Белен, и ты говорил, эрде там, эмтен, очевидно, он Олохтара ухватеним багарам. Вот он был хангарлар диспансер, кардиологический киндер, улеля тахтарина, это ирина была нем тихтаре демин ирина ирелля. Ну, естественно, здоровый образ жизни надо вести, не увлекаться вредными привычками, не пить, не курить, естественно. Ну, правильно питание соблюдать. Я еще советую пить пищевые добавки, которые специально есть для сердечной мышцы. Ну и все, и не болеть. Мы не можем. Сети көрен ахарды бит, аны билеген беге кылгас тақты болга, ол кенеттен кеп сети биден салғықты. Күнді көрәтшілер бит, эйге эйге бери, дарубияға аналлақ тахарыдын көрі ғойд, беге бүгін кеп сетер тема бұд сүрек, онна сүрек тымырын ғырыларын туғынан де беге қа студия бітігар саңа ғылдеппін білігінер еқпін бағарабын, ол Курдық Республикеті әғи национальны медицина кейінін кардиохирургическа дилейдін үрді категориялақ сүрек тымыр хирура медицина білімен кандидаты Василий Степанович Сицып. Василий Степанович, тұбы кей сүрегі сағыттан тұтулықтақты кей сүрегі қыра оғырдағыттен күджердері ұқан ұртыда ұқпылықтақ. Бесюрах питует камералах, клапанный аппаратах, он на коронарный день тумрдар балдар сюреге ханан хачер, микроэлементы хачер. То он колбур ухан кихи он на караго сюреган уратата день, кине бетин туга болдар. Кемея, ого кине ари кара болдар, то он лат таганай лат нир. Он на колбур оглор кара оглор сюрахтен тивити турген минутага. Ханга тарабит ого кине Сюжетом курдук болар, минутате бита, антон улаттаганай кичан, албор ухан кейс сюранте бита нормата, алтон тен тогонган дери. Антон агам саастан жандар жабы итларагай тиха киндеркене. То киндик алтон тен тогонган дери, тан норма дем. Бо норма болар. Но албор би антон курдук болате мейсин норм. Сюрек ғырытын ұнты араға білебі күрді әлбәк болаға жи. Ахану операция көріңе мия рас болар. Ахаджа бұ білген түхөлбәк операция оң оғылары, қанлықтары. Сюрек ғырыларын бөліқтіргер ардақы төт бөлік қарары көп. Оғылта оғы түрі ғыттан бар сюрек ғырылары. Варжонный пару кесерцы ден. Кеге қолбур олғын тұқары өскәбі сюрек ғырылары. Гребритонный пару кесерцы. Сюрек тұмырдырын ғырыта. Коллегам капсайд терен курдук ишемическая болезнь сердца, он наула на сюрах тугун тетемин кахиллите, ова чуть улхан бөлөк бар. Эти тен тутулуктаг тон операциялар оңолдулар, раз, анна холбур бүгүн агалбытын көрдүк. Көрдүрөккө Василий Степанович, ага. Бул сюрахка операцияга тутулдар аппараттар дейт. Ага, холбур бу. Бу ки холбур кардиостимулятор дендер, кии сюрага бутандык дебер боллагана. Турар терилдер, олор кии өйүн чүтээр эбитер сүрөгөн тибите олус бутан болот. Өрдүн тынкара боллагана эбитер сүрөгөн тебенен токтондор боллагана өрөгүз эки күнөттөн үч күнөттөн ундук токтур боллаган мандык терилди турарлар. Анда холбор эсе бу кии сүрөгөн клапаны мөлтөк боллагана мандык бу механический клапаны наулар деп коюп. Дээтин клапаны ундук. Бүтөһө яхандагы эм болары. Бу тепчике яхандагы клапан. Тепчике бит.
Анна Бубла, Анна Бубла, рентген хирург, территуралдар, бу окклюдар ден болар. Ал бур, кара ого дефектах буланы, межпритерные перегородки, ондык бар буланы, ал бур, улханды беспаката кирен, мандык территурадака, ал дефекты бюлен кивер. Анна же бу эпирасион ордулар, бу мандык территурадары кететтилер, төр хаджары, сылга хаста көддөрнөрү, төр хундук кинекете хадж, олгон тухары ник жайжар буланы. А, тухал бур бу стимулятордар буланы, олгон тухары бар булуктахтар кияка, кинер буланы, бурсудук итака, хими батарея курдук буланлар. Ортотунан хетте уонсыл үлелий. Антон холбор батареята биттана, бихе ол батареятын улардан беребит. Антон нынек симулятордаа жондор хылга бийдэхэн бир кардиологка көддөрөхтөрүн ада, холтыр эйн ааяхтырын ада. Антон холбор, бу клапаны тер боллака, бу механистый клапандар кинлер ме кихе улогун тухары туралдар. Но механистый клапан туралдахтарына кинлер эн ияхтаатыр постоянно варфаринде, циклапан чуды гүлелетінде. Ану бағадда бұйылақты қолабыр сүрекқа олардың ұрыма аппараты? Қолабыр бұл стимулятор болуына кене сүрек кәрапересетгер кейстер, олады ұлған наркуға хоқ, кейе пересек емегер саңыра атыр, хирургты контакт бар. Тиретін бігі навакайынан жұбатын күнің қолу бұд, онына тиретін нығар бұндық туғыңыр бұд. Бұл стимулятор тұрар сирен. Антон тымырынан симулятордан тоқ барыр. Электродтен ұғын электрод, ол сүрекқа керер. Рентген аппаратынан көрімет, ол электрод тұрар серін болыр абыд. Оны жағып жақ болуына тұрар абыд, симуляторға қол бұбыд, оны теретін деген кейуд. Оны бітер. Ачығыны олар, ибат, қамсаңен қалар түген нәк болыр? Қарғыр, қамсаңен сөп, ол ең беге бірәсекенден бір үсей жүді қарстан ұқтақтар. Хеп, онтон де физический курс конгорбат полади. Уси курдук конгорбат, тогдаргин симулятор нук кюшка хамстан нагана, тагер таксан калан сүп. Та уси инен симулятор тула мнук чой как курдук кюшкур, а чогану кие уркула вартенир. Бу мнук аппараттар хандан оралдыры. То мнук аппараттар раз эти ухан медицинская компаниялар оралдыр, амук тегерлер оралдыр, биякар сияда оралдыр компаниялар балдыр. Хеп, онтон де бу киһи соготок сүрөктөктөн, книга албык кыбык книгадан билинер якка көрөчүлөр бидин. То бу книганын жондор истибиттери болу. Бу биги себеби себит кеңдик бүлдөр Захаров Пётр Иванович книгата. Көрөчүлөр якка окуучулар бидер. Бу книга буллагына туктугунан, сүрөк туктугунан, хакылы сурулуп книга. Кол бир сүрөк би, сүрөк ырылары улус устук тема деп коюп. Анан бу книга судургутук кең агачыга урулуп книга болот. Аха, бұл книге ғаттын ағаяқ тылынан өсі іс қоғанын әтенді? Аха, тұғына сүрек тұтылын тұғынан бар, әлбақ сұрую, онтан сүрек ғырыларын тұғынан, ол сүрек арас, ол тымырын ғырытын тұғынан, қандық, қолғыр, қаддық білден сөбін тұғынан, қаддық чөрілуғы тұтығы қанадатын тұғынан ұрылы бұл Антон бұл тираға ағаяқ библиотекаларға бар болдық. Хәп, студия бітер ағаққа. Антон де бұл трансплантация ден бар, дей сүрегі көрі бұтығына. Антон трансплантация ден бәйті де хирургия ұлыс ұлыстық көріңе. Қол бұр кейі қандың біті органа ол бүйір болын, бүйір болын, сүрек болын, өәджір. Ано атын тоқтағаны көмілеспеп болуан. Әмі де көмілеспеп, атын операция де көмін көмілеспеп болуан. Ол ата орган бейтін, үлетін ұлық көмін толарбат болуан. Дәт жоғынар әнік трансплантацияның ұрық көп. Хеп, аха, түхен ғолдары бұмандық трансплантация бігі сақабыт сірігер? Антон, бігі ұпып бұтын әтер болуақыны, құлығыр те бүйір-бүйір кенін оңыралдыр. Ұрып болуан те аймақтан көріуден бар. Олар төріпіттер оғыларғар, біттер оғылар төріпіттергер. Оның бұлағына ол орган үшіндік сөпсі әр қолы бұр. Ол бір ұндық барын сөп, бір. Антон сүрек қамайу қиын қолы бұр, оның бұл бат. Әсі сүрек трансплантацияты кадаверная трансплантация ең. Ол та ұлыс ұлыстық медицинер әтінен бұл батақ, юридическе әтінен еме. Оны үйіп қарчы әтінен. Қол бұр кейіттен, атын кейіттен қол бұр сүрегі ұлаған ұрған процедура. Бақ кардиохирургтер әрі күтті баттар, оның
Ухан балыгалар бүтүнү. Хэп. Онтон жабы эм ихе сылжар кихе сүрэгэн ырыта аспат боллагана манна хайдык тугнакта. Өскөтүн ырыхак бираз анабыт эмин толору ихер боллагана көтүппекке ол ырыта хим бир сохраняется, чоно биге декоранарография плановый табыт. Хэп. Аны дебу рентгенга элбек излучение ылар боллакты билмаган. Он биркилеле активдинди. Ага. Хэп. Оно же бумантан уратты эхеге сахандык операциялар оңрогот. Беги сурах сурах арасырлах, оно я говорю, ишемическая болезнь сердца, ян беги сурнен ирахтар бут киннер болалар, киннерге беги стен туроравут. Онна ди Василий Степанович один курдук сурах улетин кехли тейен болар, хэп нарушение ритма сердца ян, но чалет така, ол ирга беги радиочастотная абляция ян огорон сахалавут бут. Оно тенге врожденные пороки сердца ден оголору операция либит, оголору бихе сылга, отуптан тюртюнчика оголу операция либит сылга. Онна, оно кытары тенге мэйи нейрохирургтар италлар бихеха, мэйи сосудтара, аневризма, мальформация болбучонлору бихе эмболизация либит, сонной артерияга стен туроравит, бэр ырытыгар онкологтар бихеха, бердере искен болбут жанр италлар, оны бихеге химия эмболизация дене оңырыр болбут кетенче он тосылтан. Онна осе бюр ырыдын бихеге сүраған сосуды кыравытын, онны местен тұрауыд. Или атақ сосудтарыгар, гинекологической даны ырхақтар италлар бихе матка аме артериятын эмболизация лыбут. Онтан даны әлбақ осе кеге мүмік. Әден бардағана бүгін тұрдығы. Хәп, аны білген күнді күрәтшілер біз сүрек үлетті кейі тұрғыттан, өйттен санатынтың бұхәтші тұтылықта сүрек тұғынан сүржеті көрін ағырайған. Сүрек тен бүтін тұнығысты қармайдарға бар қаны тұмырдарынан сүрдер бұлчың орғана. Кейі сүреге ортотынан ұллаққа мүнітеге сәтті 12-ті тәбір, күнге 12-ті ғынжаға тердер. Бүтін олық ұстата 2,5 миллиард керіңе болар әбіт. Сүрек кейі түйігер ортотын декке бар. Кенен насос күрдік туық бар органларға келеккелерге қаны тірердер, әргетер. Онтан қан кейі органларғар кесілар оду, онна туғалаға әттіктері тірердер. Сүрек көңдөй болар, онна 4 час қарақсыр. Камераларға. Екі камераға оңы түттен қан сүрекқа керер, онна кейіне бүтінні әргейін кәлер. Сүрек ол қаны тыңаға ұйтар. Ол кәнде қамыт қаңыз камераларынан төттірі сүрек бітігер төндіре біт. Онтан сүрек біт қаны ұлақын тымырынан тоқ бар атын органларға қаз бидді келеккеға ұйтар біт. Манна қамыт кесілар оду туғалақ әттіктері бітеминлері тарғатар. Бару органлары керейен баран қамыт төттірі сүрекқа әргейін кәлер. Оннық тоқтылы суық кейі олығын тұқары қатылынан бара тұрар біт. Күнді көрәтшілер бейді, әйсақат ебінетер әйге бейрейіне көрі ғой, бүйін бейі кәпсетер тема бұд, сүрек онына сүрек тымырын ғырыларын тұғынан. Василий Степанович маған білетін трансплантация тұғынан кәпсеп еппетті. Оны Василий Степанович бұл маңынық сүрек қапирәсіне әнеме оңыр бұд. Кейі болаған жабу тұғынан. Қайда қаспытай, қасастар кейді? Бейі бұл әптігер трансплантацияны кеткенше оңаға сылақын ғырып бұд. Әпірәсі бүтін дәліне бұсты көрдіңден бұл сағы сәрігер бастықызынан оңыз бұд. Тенча во нагасилаха, тон ити пресија болергар бије тутах балегалар бут улелевтера бије востако не мрдах национални кин, он на республиканска болега кис не мрдах республиканска болега улетин тумига болар. Тон на ухан дорубе карсте болен министерство та ја бите или дархан ја бите улеген ти пресија сите илете каспите ки тенча во нагасилаха. Тој ер час омор покуту бе пресија. А тон операција била на ике етап тахти кој. Бастан ол сүрегі лағын, онтан ол сүрегі бейі болы әптер национальный кейінге жәмет, республиканскай болы, екіс нөмірдәк болы әттін ламыт, олар дұп бұд, ұғынды қасып та. Бейге бұхай фергерлі бейт, күні көрәтшілер бейт, етілер ғытын бұ тұтал ора бұ, тұтатына бұ кардиохирургдар, кардиологтар, тұн әппеттейдер. Сүрегім шумнақ дейдер бұ күтталағды, нәкемен әппеттейд. Бастатан тұран өзей сердца ағықты. Но если есть недостаточность, конечно, показания к операции донора.
Ксантализма век при нормальном холестерине тёхе пар болары девиттер. Ксантомы ден эти тохтар сы өскүр кожа анныгар. Ага, оны кыракы мәнік бляшкалар бар болалар, ке қараған тедейтігер. Ага, оны, обычно онык бляшкалар эти холестерин обмена кәлебіп болағаны бар болачы. Оны эти генетической ырыларға тух патогномоничный симптом болачы. Оны қайда билек қойбей, қарайында қолу бір? Отан, допустим, бейте олох ксантомы эре бар болохтарына тохта куттала ох, онтон ксантомы онна үрдү холестерин боллана чона уже браска тиекана. Бүрүм тастак боллагана сүрөк операция оңолор до Новосибирске кедин талдар. Оңруха па. Эми тон обследование бастан барат булади. Обследование ар до консилиум кандык ырыта та сүрөк кенне бастыгы болачы. Кардиомагнил таблетканы төгө кем ихе бит ихтин талар. Кардиомагнил ихерлере өр болар, формулировка бар. Неопределенно долго, пожизненно. Показания бар боланы ихер. Сылжан эре хама сырыттакпына, эбетер олордокпына, илийлери мутуян калалар. Бу сүрөктөн болуун септуди. Илийте атага туян калар болмаган. Обследование брать надо, сюрхтен болонцеп, но оно тенге было на нервы рыта бар болонцеп, позвоночник рыта болонцеп, оно обследование брать надо кардиологка, невролога. Амбастан терапевтка брать надо где? Он там же был улустан, улусельбях крачилер бит италлар, быстах кемня кора колоробун, олга нам брать пропискам сух пола, на каннатиен сюрхпин кадерюх пинсубич. То по фактическому проживанию поликлиникалар Корректорин хэп экстренный ду элеватор уйрахан түгэн нэх бұланду. А так кэнни поликлиника... Олора радырыхынан бұллаадзе? Олора радырыхынан көректәктер аха. Көректәктер, сөп. Атан опцияннан кихи любой поликлиника прикрепляйся гынығын сөп. Заявление сұруяр, оны поликлиника возможностах бұлана чоны ол кихіні бұлан сөп. Ага, састақ оғы сүреғы мен өйтеға сүйс отутты тәбер адыршқалыр, литы ұтуяр, маны подростковый дилдер. Тон постоянно сюсю тут теперь гуаган, да? Олеген көрдерінек қанады. Ото бұны састағы олар кендері тұғын ем болын сөп. Тұғын. Жа бұ барыларғар олық көрөтчілер бетерді, тұқас бейді бетерді, надалағы етіні епіті көрөтчі бөт. Қанлық МЖ-ға бейәд бар болуқтағы инфаркт болар түген ер? Обязательно нитроглицерин бар болуқтағы. Әбетір нитросорбит, арағынай форма болар, әте әм, таблетка да болуғын сөп, спрей да болуғын сөп, оны болуғаны капатын ден, каптаприл ден әм, әте давленияны та түгерер әм пәме бар болуғын. Бұ әм бұртап тек аға барды? Барды бар. Тұтатында барын рецепт бұқылық қағыпты? Рецепт бұқылық қағыпты. Карвалор ден. Кім денем бар? Карвалол. Аға, олонды кем? Бастарды? Растительного производства болар, от мастуга болар. Джигнахты сүрех ырыйдана карвалол көмелі сөбет. Сүрех операциялар вакцинал бақын дейлер участковый браз. Бұмандыққа? Участковый браз противопоказанияны бәйті тұрырар. Оны кені инедебі болана ұлады тұхары основаниялақ. Оны участковый браз істеханады. Түйін, түйін қайтардағына қайдақ қайыбын дені сөбе көрдіңдер көрәтші бүді? Түйін қайтардағына? Поликлиника барыған нада, обследование барыған нада, базовый обследование. Оны онтон ұжы көстен ия. Оны көттін қаз бірді кейі дұрубиетін қолбырайы тұтатына манды көрін, әтір тұқыт соқ болады. Олеген бұла қаз бірді көрәтші бүді, олы қырадағаны. Симптом бар болғаны әбігәд, барыңыз біраз күтігер, терапев күтігер күрдірек құтын нәді. Де инфарктабы кей бұл стенд олып бұттар, жібі қасылынан кенелар тұйықтағы, қайдақ сылай барың күрдірек тәғы ден италар. Так, әті пациенттер болғаны, білген сылжан тұзадына бұл білген әміске сүраға ұрыдағына, кене обязательно баран скорой ыңыранду, участковой ыңыранду, әкігі түйен нада. Онтан
улахан тохтаны беспокои гыммат буллана сылга бирде обязательно келен бул кардиодиспансерга обследуйся каналлар. Онна анна инструментальные эти исследования тумектеринен надо детектерна коронарография контроль италлар. Сох буллана төптөр жетигер баранча. Де бу сакырда сүрөккө тымыргел бе операциялар кеге вакцина ылын сөптү деталлар. Сахарный диабет, он сурях ырылар, осы бейді эпипи күрдок группа риска болалар, типа ценнер. Олген прямой противопоказание тахуық боланы, чон прививкалы аннады. Сурях мемиске күйске тебер, онтон спокойно сеттақпан тоқтан қалыр, ине тугынан әмтенек қасы бейді. Бастықтан туран бірағығар бар аннады, кенеқым на холтыран ықтыра, онна көріқтірі. Мен сүрегім аритмиялыр, тоқтан қалар, морок барабын, әкігі қолтар аспытымда туғды бұл батақтыра салғы қайда көрдеріне күн сөбейден сөбе көрдер. Әтінде болағына әнік түбәлтіға пациенттар бір ұйынан, әлі бір үз ұйынан тоқтуды әмбірін әме әпсілейді өне барықтырынады. Қолтырға қас түстіқтарына айы сұрағыр қомайоғы но өйін түстерер болағына әмбір кардиодиспансерге қалын көрдірін әді. Анатон, маннык тени талар, нагрузкалынан баран бұ инфаркт, микроинфаркт елдерді. Итенек сылджан білбәққа сылджы, тенне қайдақ, аға білбәкке қалы, онтон әміске тәбен тақсын сөп, тенне қайдақ болын сөп. Онық болуын сөп, микроинфарктен білген тенектермен тұтылы бат. Крупноочаговый, он мелкоочаговый день эми урут и не дилетелер хэп. Допустим, мелкоочаговая была нулата на... вообще инфаркт миокарда день эти сурях бычинга өлера. Питание та агенти бекет тымыраса былан бляшка та воспаляйся гонантроп бюскюр, ольген сурях бычинга питание та хохалан өлен халар. Ага, он ол микроинфаркт была на сурях бычинга. Ага, онук эльбэх бычин агаях участок. Ага. Инфаркт болар. Олген оннығы жоннор, аға, неде құртағы мұрыда әбетер, бронхиттаты менде ғыджықтарын сөп. Де білеген, WhatsApp ұйтыларғар оттан салғы құрыйды оқпу, білеген аны келер материал бұтын, сүрек тұғынан сүржеті көрін ағырайған. Кейі сүрегі жікті орған. Сүрек аңардас қағанары қачайдыр болбатақ, үйріттен өрік өтіен, қомолтоттон самнан түйен, құтталтан иген, ұғыр ағыттан тоқтан да қалын сөп. Сүрек үләте кейі тұрғыттан, өйттен санатыттан бұхатшы тұтылықтақ. Олыққы болар долғыйулар, бұланынар, қомолтолақ түгендер, үйрік өті ұтағын соңағын барта сүрек нүңі ағалыр. Кем дамантан қуатар қыға суық. Ары ердәлі әнебедері ары қойудан сүрек барықсан тоқтур түгені тиен кәлер. Отчоға кейі олығы онан бүтер. Қомайоғығын аңдойдуға кейі өлі-үтін-түрі-үтін бұйоған алты бұрығының сүрек тымыр ұрылыра ұлалылар. Бұ қомалтолоқ чақчыны ұрығақтар онына әмчеттер күйістерін, өйдірін саналарын түмтіқтеріне күтшатықтырын сөп. Саған қол болмұт көрәтшілер бетігер, әтекпен бағарабын, әгейге бейрені көрігін, бүгін кепсетер тема бұт сүрек, онын сүрек тұмырын ғырытын туғынан, де бүгін бейге қасылу дебітір кардиохирурдар, кардиологтар кәлін олар олар. Бұ манна жабу сүрек біт ұл жабатын туғыттан ұттан бейге аспытын өрбітін көрін өқтек болақ бітті. Жабу сүрекке самый сөп түбәр, әлбәқ витамині берер, қандық ағалықтар сүбәлі. Атом бастан тұран пациенттер опсиянан жоннор сылағы, арылағы, наға әлбәғі олық соқ күнан көбейінде диргағым соқ, ондық қатан табылы бат. Бартын маңық меру көрін күралан сейхін жаққанады, наға ағары әлбәғі маңық диетаны опсиянан тұтуға қанады, сылағы, арылағы. Тоқтен нұчылы тақына правильное раздельное питание дейлерді. Әтінде бұллағына әлбәғі бігі сақа жаңа омныққа наға сыстыға оқып болу, бігі оғыру тақын әлбәғі келдері ақпетінің ада, күрупы, енік кілетчатқалақ әлбәғі продуктаны бігі ақпетінің ада. Онына қолбыра маңықтен бар әп, легко ұсвайаймы үгілігоды ден әп. Еті бұллағына керселер үнеде үрін бұрдықтан оңығылды бұрдық астар болыңырда. Етіне ағайты қанада
сахардағы, эдемник хвора сахардағы ұнағайды. Ачыты. Ачыты қалады. Аха, күрін кейт тұтандыз. Он давление так сказать, Ольгин давление лахчан норга, ну человек так низко солевая диета один был. А ну тон парга ген бухаран сироп дух полуди. Ага. Эп, он тон дебу физическая нагрузка туда. Полубрать дебу операции а стадии тебе усы курдук. Книгарканы котёгу хукта, он тон дебу краланда, тинья реабилитация тинья ан уманна. Тон ухан операция кани тен биерахтар бут биеделение тегер кендиеле курдук хиталлар. Антон таком бывало вот это так там варан име реабилитация была речой санаторига, ну кардиологической кормняк санаторига. Тон олох хитан калар кухан, кинар кралан имир камсана жатта, хаму олусучой ухан операция кенеттен. Антон келин бейте кихи коронен бейтин коронен тюхену кайрин жартанен нада, ханне коронен хор спорта тюнен улака. Антон, когда перестали кандидат стентирование, ветер будет стимулятор кандидат, какие усилия кандидат он руколо вартанер. Антон, где был сюрях уйрита, где сюрях пече был уйрита. Тут на терапевте бардывает, кардиолог уйрита, челускулар арболу бути. Антон, яка диспансеризация, кардио диспансеризация. Где мы манны кени келен кас туга харей. Көрдерілгер. Төхі өр қолыбыра бұл ұстын келбет ие ағада болдында, төхі этабы ағарай, төхі өр кемге. Әпетім күрдік бігі әқа ұлыстаңы кардиолог әбетотерапевт показания бар бола нардан ұйталылар, бігі әқа чинчен көрюден болар дәлші. Оның қолыбыра олары елар бар болықтырына бігі декардиохирургия деленен тігір, әбетер рентген хирургия деленен тігір ұйтабыт бәлемінен барымыд. Он тут же был корректор бит интерьера, полухтактор, ханник номер один без сектарин себе. Так, медицина, кине у тебя республиканская больница номер один день, колл-центр Улалир, круглосуточно без сюз. Тосюс номер один ариен. Номер один без сектарин себе. Ариен киен, вопрос стороны и сектарин. Эп, а себе дохатлы? Без сюз, тосюс. Неверге, эриен, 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 бильсентин. Ага. А на региональное сосудистое киндем бар. Ага, где будто гунан? Региональное сосудистое киндем, эти, икис номер да, республиканская балыга бар. Ага, онна инфаркта быт, инсульта быт, пациентнар кин республика биттен барттан келеллер. Санавиациянан. Онна уже операцияленелер. Эме стентирование оңыролдар, коронарография оңыролдар. Онна болғана амбастан реанимация сталар, онтон отделения көгілдер. Онтон бірде сүрек операция кәнеттен дейіп бітті. Эхеға түхі күн, икі күн. Ири тургуттан. Икі күн болар, икі күн дағаны болан тақсақтарын сөп, тургуттан көрін әп, нәделіға дейірі ұғылар, сұрықтар, атак в основном икі үскі құдып болалдыр. Онтан оғылар бұтын жабу, қыражан жұндар бұтын қасты көндір үйқтайық бұдей бігеге, кардиологқа, қасты жақтайық бұдей. Тұқты беспокой ғымып болағына, тұқты жалаба құқ болағына, чоны кардиолог обязательно Показания бар боллағына. Ондан де бұл давление қамыт сүйрейті де баттағына қайырды. Арас болуын сөп, бұмандық түгенге. Сенде қайдақ бігеге бұл сүреға өзжар қолы бұрады тақсар түхерді. Сенде қайдақ бәдің көріне жақтағы. Ондан бұл Қан баттағына дейді, оның гипертоническай болезінден қолы бұр тұрғыр бұл болдақтырын. Бұл ұрғақ бәдін контролдынықтақ, невник самонаблюденеден қайықтақ. Бұл ұрғаның үксін қасырда күніс кеғе мәрінденден әтемтсіп. Онтан бұл қолы бұра гипотензивный препараты, әлі бәтір бұрстой дүкер дақынан давлені түгерер әмі ігер болақтарынан. Бұл давленетін мәрінден, әмін ігенінен давленетін мәрінденер, онына әмін іген барын бірік кечас болын барын әмі қонтроланыр.
Бәғатер әлбәғі білбіт болуқтақыт. Анығыз кефирға көрсе қадері.